Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 19 kaji 17 hte 19 kaw rawng ai mungga hpe la rai na, anhte aten kadun mi la, Karai Kasang a mungga hpe chyawm myit yu ga. Ndai mungga gaw Sodom Gomora hpe Yehowa Karai Kasang jahten ai aten, Lot hte nta masha ni hpe Yehowa Karai Kasang shalawt la ai lam hte seng ai mabyin re. Ndai mabyin kaw mahta na dai ni anhte mungga ga baw hpe e yubak n hkan dep u ga, ngu nna chyawm myit yu lu na matu lata da ai re. Ga baw hpe yu dat ai shaloi, yubak n hkan dep u ga ngu gaw, grau na Roma hpung masha ni hpe shagun dat ai laika daw ba 6, kaji 23 hpe tsun mayu ai rai li ai. Rai gaw, yubak a, dai gaw, yubak a shabrai gaw si mat ai lam re ngu ai. Dai majaw, dai yubak a shabrai si ai lam anhte hpe n dep u ga, Karai Kasang a chyeju kumhpa hpe mahtang lu la nna, htani htana asak de du hkra, yubak kaw nna hprawng lawt lu na matu, dai ni anhte chyawm myit mang sharin la na matu re. Re shaloi gaw, mi anhte tsun ai Ningpawt Ninghpang laika daw ba 19, kaji 17, 19 hta, Lot hte Yehowa a tsun jahta, dialogue re, ndai kaw na ga si ni gaw nna anhte chyawm sharin la yu ga. Re shaloi gaw, Yehowa gaw Lot hpe hpa tsun a ta? Ndai Yehowa tsun ai ga dai ni anhte bai myit yu mai lam re. Rai gaw, Yehowa gaw Lot hpe, na a asak lawt hkra hprawng u, yubak n pru hkra, tsun yu gaw, si de n du hkra, ngu re. Ngu nna n mai kayin yu lu, sasana magam bungli galaw jang, na htai hpai nna, anhte hpang de kayin yu wa, sumsing lamu mungdan hte n ging dan ai ngu lam nga. Dai hte maren, n mai kayin yu ai, pa ga lai hkra, mungkan ga na tsin-yam tsindam hte pa ga ngu ai ndai hpe lai hkra, ngu ai. Bai ngai mi gaw, bum ga du hkra, Yehowa nga ai shara, Yehowa shanu ai shara de du hkra, hprawng u, ngu nna tsun ai lam, matsun maroi ga jaw lam re hpe mu lu ai. Rai timung, Lot hpa bai tsun a ta? Madu e, yubak lep nna ngai n si n ga ta? Nye a asak hkrung lu na matu, ning ngu na nang yin la ga sai, hpyi ga sai, ga san re. Ngu nna, chyeju wa kaba la nga salit dai, ning ngu na Yehowa hpe nang shakawn ga sai, ngai shakawn ga sai. Bum ga du hkra, n hprawng jin nngai, Yehowa man e na n-gun atsam gaw gumrawng nna, nga taw nga ai myit, shagrit shanem ai myit hte nang yin la ga sai i, ngu ai lam hpe anhte myit yu na matu re. Rai shaloi gaw, kalang lang anhte a asak hkrung na matu, lawt na matu, lata la na la, nau n nga hpe mung chye shangun mayu re. Mahte daw ba 7, kaji 14, asak hkrung ai hte hkrang ai chyinghka gaw gyip nga ai, ngu na tsun nga. Rai jang gaw, yubak hkan dep mai ai chyinghka gaw dam lada ai. Ngu dai majaw, Mahte daw ba 16, kaji 26 hta, kaning ngu jahpra dan da ta Yesu Hkristu gaw, awm dawm lu tim, asak sum mat jang, hpa akyu nga na ta? Tsun mayu gaw, hpa gawng malai hte mung, asak lawt hkra anhte n lu hprawng ai, Yesu Hkristu hta jan nna, anhte gade shakut tim n lu ai ngu na tsun mayu ga ra. Dai majaw, Mahte daw ba 18 kaji 8, 9 hta gaw, asak sum na zawn rai wa nna, dau taw ai baw lam ni nga jang gaw, daw kau ging yang daw kau, tawn ging yang tawn kau, malawk kau ging ai hpe malawk kau, ngu nna tsun ai. Tsun majaw gaw, lagaw lata n hkum timung, yubak n dep jang gaw, ram la sai. Lagaw lata hkum hkum zup zup rai nna, sumsing lamu mungdan n shang lu ai, ngarai de sa wa baw amu rai jang gaw, asak sum wa baw rai jang gaw, n hkum n zup re, lagaw lata myi nna n hkum zup ai rai timung, sumsing lamu mungdan shang naw gaw, grau na kaja ai ngu na tsun tawn da lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, ndai lam ni mahkra hte seng na anhte mu mada sai hte maren, yubak n hkan dep lu hkra anhte ginchyum nna tsun ga nga yang, Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2, kaji 16 hta kasa Pawlu a garai masa kaning nga ta? Nambat langai shi tsun ai hpa baw, asak hkrung na matu, mungga ngu ai Hkristu hpe lang mu. Hkristu ngu ai mungga hpe lang. Shaloi anhte yubak n dep ai, anhte lu hprawng na re. Dai hte maren, lahkawng gaw hpa baw na tsun a ta? Shanhte a ka-ang ngu ai mungkan ga hta, ninghtoi tai na hta kaga, majoi aten shama, bandung n nga, gat tau ta hprawng na lam, hkawm na matu lam, n re ai, ngu hpe mu lu hku re. Rai majaw, anhte ginchyum nna bai jahta wa ga yang, Lawt Yehowa kaw yin la ai zawn, dai ni anhte Hkristan ni, kamsham ai ni, Yesu Hkristu a mungga nhtoi hta kabu gumrawng ai myit hte yin la ra ai. Dai hta jan nna, yubak n dep hkra anhte hprawng jin ai lam kaga hpa n nga ai. Yubak n dep hkra hprawng lu ai atsam mung anhte kaw n nga ai re ai majaw, Lawt gaw, "Yehowa e, ngai bum de du hkra gaw n hprawng jin sai law," ngu nna shi yin la ai zawn, dai ni anhte gaw Madu Yesu Hkristu e nang hte n rai jang, anhte ndai yubak kaw na lawt na lam n nga law, ngu nna Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu a mungga hta yin la na matu rai nga ma li ai, ngu nna n-gun jaw let hpung ting mai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.